Hello, I'm Denmark, and this is Just Press Play, where we talk about life, culture, faith, and how it affects us as Christian believers. And we welcome you. So, what are basic to Jesus Christ? Because we've been talking about basic for the last few episodes. So, what have we learned? We know that to Jesus Christ, basic is loving God. With all your heart, mind, soul, and strength. But it didn't stop there because we also found out that loving others is also basic for Jesus Christ. In fact, it's not just loving others, but loving others as yourself. So Jesus answered the teacher of the law by saying that this is the greatest commandment. In another verse, where they were talking about what is the greatest commandment. The same incident, there was this description in which Jesus said that the law and the prophets hang on these two love God with all that you have and love your neighbor as yourself. Everything, the law and the prophets hang on these two. So, what does that mean? And how should we? understand it okay so that's what we're going to be talking about so um when jesus said that all the law and the prophets hang on these two he was literally saying that if you would condense all of god's law and commands in the bible as well as what all the prophets were saying and preaching it will all boil down to Love God with everything that you have and love others. If you would divide the Ten Commandments, in fact, you will see this. The first four commands are for loving God, and the last six commands is how are we supposed to relate and how are we supposed to treat our neighbors. And throughout the Bible, you can see countless commands and reminders to love God and love others. It just means that ito talaga yung basic of all the things, of all that God has commanded, and everything else, it will boil down to this. Kumbaga, basic nga talaga. And when we learn pag-basic, it is essential. No? So, if this is basic, this is the basic na kailangan alam natin by default. Basic na sinasabuhay natin. Basic na fundamental, essential na meron sa ating mga buhay. Pero ang tanong, basic nga ba siya sa atin? If basic siya sa atin, bakit madami or madalas hindi siya na isa sa buhay, hindi siya na isa sa buhay or pinapraktis ng madaming Christian? Di ba? Yun, yun, yung question eh. Uh, madami nagsasabi na I love God, I love others, pero pag tinignan mo yung buhay, no, parang wait lang, no. I think I think magkakataluhan 'yan kung paano yung pagkaintindi or how do we understand that command, no? Love God and love others as yourself. So let's go back to what Jesus said, no. Love God with everything that you have, heart, mind, soul and strength and love your neighbor as yourself. Yun ang sinabi niya doon. But if you're gonna look at that verse, there is a conjunction there. And a conjunction that is a word that connect things, no? Or, or yung word na yun na makikita mo is end. Or sa Tagalog, at. Pwede din at saka, no? But there is a conjunction, yung word na end. Now, now what does the word end mean, no? Pag tinignan mo, basically, ang ibig sabihin na to, pag may word na end, it assigns the same value to another thing, no? So kung ito ay apples and orange, magkapareho sila ng bigat, magkapareho sila ng halaga. Walang natatangi, walang mas important kesa sa isa. They are of equal weight. That's how important the word and means, no? So if you're gonna look back, love God with everything that you have and love your neighbor as yourself. no, So dito tayo nagkakaroon ng problema. So what does it mean kung iisa lang yung basic command? Basically, if you look at it, kahit may word na end na conjunction, iisa pa rin yung command. No? Magkarugtong. Hindi siya separate. No? Na ni Jesus at hindi mo siya pwedeng paghiwalayin. It means that if you love God and you truly love Him, you truly love God, it should reflect in the way that you love others. You can't say na mahal-mahal mo si Lord, as in all in, love na love mo siya, no? Basic lang sa akin yan, love na love ko si Lord. May taas ka pa na kamay, may luha ka pa sa mga, may praise the Lord, praise the Lord ka pa, hallelujah, amen, amen. Pero ang dami mong kaaway. At pag tinignan yung buhay mo, parang hindi maganda yung buhay mo. How you live your life, how you relate to others, hindi maganda it will not compute. No? If you love God, and then that's your lifestyle, it does not compute. compute. In the same way, you can't say that madami kang binibigay sa charity, madami kang tinutulungan, as in you go out of your way, you get inconvenience, para lang you can help others. Pero, pag tinignan yung quiet time mo, yung prayer life mo, yung worship mo, yung love of God, yun na nga lang Sunday na manonood ka na lang ng video para mag-worship eh hindi mo pa magawa then it still does not compute wala pa din no kahit you're all in with loving others pero your your relationship with God is nothing no or pangit wala pa rin it does not compute that's why we see people na Christian na believer na Christ follower pero pinagdududahan natin. Kung totoo nga ba na Christian nga ba siya, believer nga ba siya, Christ follower siya, eh bakit ganun? Bakit parang may mali sa lifestyle niya or kung paano siya makitungo sa ibang tao? That is it, no? Yung end na yon. So, what does it really mean? Loving God with all your heart, mind, soul, and strength should go hand in hand with loving your neighbor as yourself. Hindi mo siya pwedeng paghiwalayin. If you love God, then it should be an overflow. Makikita na mahal mo yung ibang tao in the same way na mahal mo yung ibang tao. It's because you understand because you love God, no? That is the greatest command. That is basic. That is the way on how we should live as believers, as Christians. So may you truly love God with everything that you've got may your genuine love for God be an overflow with your love for others and may you live a life that is pleasing and glorifying to God So this is Just Press Play and you can reach us through Facebook Just Press Play PH hanapin yo lang your logo kung gusto mo comment may makachat, may makausap, may gusto ka lang ilabas sa iyong dibdib, gusto mo lang may makinig sa iyo, we care about you. You can also email us at justpressplayph at gmail.com or and we also have Instagram. You can follow us at justpressplayph. Again, this is Denmark. We would love to hear from you. And until then, God bless you.